Nah, ku Bapak diibaratkan karena motor. Dina motor kan aya mesin, aya kerangka. Nah, mesin teh namina suprastruktur lamun dina politik. Sedangkan yang kedua ada kerangkana. Selain dari mesin kan aya ban, aya tank, aya tank bensin, aya stang dan lain-lain. Nah, itu namanya eh, infrastruktur. Nah, coba kalian sekarang Bapak kasih pertanyaan. Ketika ada motor tanpa mesin, itu bisa jalan nggak? Enggak, Pak. Motor tanpa mesin bisa jalan nggak? Enggak. Enggak. Nyante. Biasa maju tuh motor tanpa mesin. Pak. Ente. Enggak. Lamun mesin tanpa perangkat nu lain Pak, biasa enggak. maju tuh. Bisa. Enggak. Ting, lamun misalkan hidupnya kagungan motor. Si mesin tadi dicoplokeun. Biasa maju. Enggak. Lamun didorong maju tuh. Maju. Maju. Tapi Sebenarnya sama maju, maju. Pak. Biasa maju. Biasa. Biasa, tapi majunya tarik atau laun. Tahun. Laun. Nah, itanya jadi catatan. Terus anu kadua, lamun hidup tina mesin eta tina motor teh. Mesin di sana, motorna nu sanesna nya, perangkat nu sanes diical. Tah si mesin eta tiasa maju teu. Enggak. Teu nya. Pisahnya teu tiasa maju nya da moal tiasa ditumpahkan. Nah, jadi itu sebuah perbedaan. Ayeuna orang ilustrasikeun karena pemerintahan. Nah, yang menjadi suprastruktur itu adalah pemerintah. Suprastruktur teh pemerintah. Nah, sedangkan infrastruktur itu adalah rakyat. Nah, orang diieukeun mesin teh eta teh pemerintahna. Sedangkan perangkat yang lain adalah rakyatnya. Ketika rakyat tanpa pemerintah biasa hidup teu. Enggak, Pak. Rakyat tanpa Enggak, pemerintah Pak. biasa tuh. Kan dulu Enggak. sebelum kemerdekaan kita tidak ada pemerintahan. Berarti bisa berjalan saja, bisa berjalan. Ekonomi jalan, tapi kegiatan perekonomian itu tidak akan berjalan secepat kalau ada pemerintah. Jadi jalannya lambat. Ilustrasinya seperti kalian punya motor tanpa mesin. Jadi jalannya itu akan lambat. Nah, lamun misalkan ayah rakyat tanpa pemerintah, itu akan berjalan, tetapi jalannya lambat. Nah, ilustrasi yang kedua, ketika ada pemerintah, tetapi tidak ada rakyat, itu bisa berjalan tidak? Tidak. Tidak, karena mesin juga tanpa perangkat yang lain tidak akan berjalan. Kalau ada pemerintah, ayah rakyat nanya terus, eta si pemerintah pemerintah saha. Nah, etanya, jadi tidak bisa berjalan ketika pemerintah tidak ada rakyat. Maka dari itu, rakyat dan pemerintah itu merupakan satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Nah, tadi orang deui ka dieu. Suprastruktur mesin politik resmi di suatu negara yang merupakan penggerak politik yang bersifat formal. Nah, ini dinamakan juga dengan pemerintah. Suprastruktur teh mesin. Lamun dina motor mah mesin, lamun dina negara oge mesin. Anu namina mesin mah penggerak. Lamun aya pemerintah berarti mempercepat gerakan. Lamun aya pemerintah berarti bisa berjalan, tapi tidak cepat. Nah, maka dari itu suprastruktur adalah mesin politik resmi di suatu negara yang merupakan penggerak politik yang bersifat formal. Nah, dia teh aya presiden, aya DPR, aya DPD. Nah, ini pemerintah semua di sini. Suprastruktur. Nah, sekarang infrastruktur. Infrastruktur itu apa? Kelompok-kelompok kekuatan politik dalam masyarakat yang turut berperan menjadi pelaku politik tidak formal. Nah, ini ada kata yang harus digarisbawahi. Nah, ini masyarakat. Nah, garis bawahi ya. Jadi, infrastruktur politik itu adalah kelompok-kelompok masyarakat. Badai kelompok politik, badai kelompok non-politik. Nah, ini namanya infrastruktur. Pastikan anu namina masyarakat nu aya di Indonesia pasti memberikan sebuah masukan kepada pemerintah. Baik itu masukan langsung atau tidak. Pasti berpengaruh untuk
pemerintah. Nah, itu namanya infrastruktur politik. Jadi, mual mungkin aya suprastruktur tanpa adanya infrastruktur. Infrastruktur teh nyaeta masyarakat. Suprastruktur teh nyaeta pemerintah. Jadi pemerintah mual tiasa aya pemerintah tanpa ayanya rakyat. Nah, seperti itu. Tapi adanya rakyat itu tidak tergantung pada adanya pemerintah. Rakyat mah aya we terus meskipun tidak aya pemerintah, tapi tidak akan berjalan secepat kalau ada pemerintah. Nah, eta meureun infrastruktur dan suprastruktur. Jadi suprastruktur adalah mesin politik atau pemerintahnya, iya mah infrastruktur mah rakyat. Jadi sistem struktur politik atau sistem politik kenaon? Nah, struktur politik atau sistem politik Indonesia itu merupakan struktur politik mah gabungannya. Jadi gabungan antara suprastruktur dengan infrastruktur. Jadi keseluruhan sistem antara suprastruktur dan infrastruktur. Nah, itu namanya sistem politik atau struktur politik. Nah, dugikan ka dia aya nu bari teruskeun. Jadi orang simpulkan nya namanya salit kan ya. Namanya teh aya struktur atau sistem politik. Struktur atau sistem politik teh mencakup dua aspek, suprastruktur dan infrastruktur. Suprastruktur adalah pemerintahan atau mesin politik resmi atau formal. Nah, kalau infrastruktur itu merupakan kelompok-kelompok rakyat, baik itu kelompok politik ataupun non-politik. Nah, seperti itu. Suprastruktur tidak bisa berjalan tanpa adanya infrastruktur. Tapi infrastruktur bisa berjalan tanpa adanya suprastruktur. Namun berjalannya itu tidak akan cepat. Nah, seperti itu. Ayo nu bari taroskeun berikan ka dieu. Ayo nu bari taroskeun, mangga. Ieu direkamnya, jadi engke bilih aya nu ieu non teh ngupingkeun sinyalna awon, engke kan tiasa di-share ku Bapak si videona. Mangga aya nu bari taroskeun. Nah, pamit aya orang lanjutkeun nya. Namanya ngebahas suprastruktur, infrastruktur. Nah, sekarang kita akan bahas mengenai infrastruktur dulu. Tah infrastruktur teh naon wae sih? Nah, tadi kan infrastruktur dan supranya. Nah, ini orang bahas infrastruktur teh kan tadi teh kelompok masyarakat. Aya nu politik, aya nu non politik. Naon wae sih? Tah, ieu aya 5. Aya partai politik ya ku apa di garis bawahinya. 5. Ieu teh meureun tos ngadamel ieu mah nya dina peta konsep. Antun maca deui we. Cuma Bapak bade ngajelaskeun ieu anu 5 ieu naon wae. Partai politik, kelompok kepentingan, kelompok penekan, media komunikasi politik, sareng tokoh politik. Bapak bade ngajelaskeun nu 5 ieu. Partai politik ya tos kuningannya partai politik mah aya contohna ieu partai politik. Ini merupakan partai politik. Jadi ieu kelompok-kelompok orang yang memiliki ideologi yang sama gitu. Ideologi yang sama. Kapungkur mah aya seueur partai-partai Kristen seueur kapungkur. Nah si ideologina sami. Nah di kan aya partai Islamnya, aya partai nasionalis gitu. Aya partai-partai yang lain gitu. Gerakan-gerakan dan sebagainya. Nah, iya partai itu tergantung dari pemikiran orang-orang itu. Biasanya pemikiran di partai. Nah, itu partai politik mungkin hidup ge tos terang mengenai partai politik mah. Orang berenya ya partai Golkar, PDI, PPILU dan sebagainya lah. Itu yang banyak. Nah, selanjutnya ada kelompok kepentingan, ada kelompok penekan. Kelompok kepentingan, contoh nanawan sih kelompok kepentingan mereka yang memiliki kepentingan yang sama. Contohnya ya Ikatan Dokter Indonesia, IDI-nya, Ikatan Dokter Indonesia. IDI itu kan lembaga pasti dokter unggul ya. Atau misalkan ayah nunamina komunitas cinta alam. Nah, pasti lebet nanti kan cinta alam unggul. Nah, itu namanya kepentingan kelompok yang ini. Nah, iya kelompok kepentingan seperti
Ikatan Dokter Indonesia, misalkan aya Ikatan Pengendara Ojek Online, atau misalkan aya kelompok pecinta alam, pecinta reptil. Nah, ini namanya kelompok kepentingan. Jadi mereka memiliki kepentingan yang sama. Kepentingannya itu tergantung dari komunitas. Ikatan dokter berarti profesinya dokter. Nah, ini kepentingannya seperti itu. Jadi lamun aya demo-demo teh seperti kamari kan aya Omnibus Law. Jadi anu turun teh kelompok kepentingan. Siapa sih yang turun? Biasanya para buruh. Dokter turun teh kamari dengan demo pas Omnibus Law. Kira-kira turun teh? Ente. Teu da sanes kepentingan. Misalkan aya nu namina PGRI, Persatuan Guru Republik Indonesia ngiringan demo teh kamari pas Omnibus Law. Ente. Teu. Nah, guru mah teu berpengaruh kan kanggo Omnibus Law. Nah, jadi kelompok kepentingan itu mereka yang memperjuangkan dirinya sendiri sesuai dengan profesinya masing-masing. Lamun buruh berarti aya organisasi buruh, itu namanya kelompok kepentingan. Lanjut di sini ada kelompok penekan. Nah, kalau kelompok penekan itu sebuah kelompok yang tujuannya hanya untuk menekan. Siapa yang ditekan? Yang ditekan itu adalah pemerintah. Nah, jadi memberikan masukan kepada pemerintah, memberikan saran, memberikan kritik, memberikan solusi juga. Nah, ini biasanya kelompok penekan, ini organisasi-organisasi seperti organisasi kemahasiswaan. Nah, contohnya kan aya nu kemarin ikut demo selain dari kelompok kepentingan kan aya dari mahasiswa. Nah, kelompok-kelompok mahasiswa itu namanya adalah kelompok penekan. Meskipun tidak begitu berpengaruh kepada mereka, tapi itu tujuan mereka, kelompok penekan. Kan seperti organisasi mahasiswa mah, bade isu na Omnibus Law, naik BBM, atau isu naon, itu pasti kiringan wae. Nah, itu namanya kelompok penekan. Jadi dia hadir di setiap saat ketika ada isu dan siap untuk mengkritik pemerintah. Nah, seperti itu. Itu namanya kelompok penekan. Selanjutnya ada yang dinamakan dengan media komunikasi politik. Nah, kalau media kan hubungannya dengan alat komunikasi. Kalau sekarang sudah canggih kan lewat handphone, ada internetnya, bisa pakai Google, dan lain sebagainya. Kalau televisi bisa ada berita. Terus radio juga bisa digunakan. Atau sekarang mungkin yang masih bertahan media cetak seperti koran juga bisa digunakan sebagai media komunikasi politik. Terakhir ada tokoh politik. Nah, tokoh politik ini merupakan tokoh atau orang ya yang pernah menduduki jabatan politik resmi di negara itu. Contohnya presiden, wakil presiden, menteri, gubernur, bupati, dan lain-lain. Yang penting pernah menduduki jabatan formal. Nah, contohnya kan SBY. SBY sudah tidak jadi presiden, tapi dia tokoh politik karena sudah pernah menjadi presiden. Terus kemudian setelah SBY, Megawati juga sama tokoh politik. Jokowi juga bahkan sekarang masih jadi tokoh politik. Yusuf Kala tokoh politik. Jadi orang-orang yang pernah duduk di jabatan politik resmi itu namanya tokoh politik. Kalau belum jadi pejabat di politik resmi itu belum jadi tokoh politik. Nah, sampai di sini ada yang mau ditanyakan tidak? Sampai di sini. Silahkan. Silahkan, ada yang mau ditanyakan? Nah, kalau tidak ada, kita lanjutkan berarti. Lanjutkan pembahasan. Tadi infrastruktur, nah sekarang mungkin kita akan bahas, nah ini partai politik pengertiannya, kelompok kepentingan, media komunikasi, nah tokoh politik. Nah, kok suprastruktur gak diuraikan Pak? Nah, karena suprastruktur ini kita akan bahas bukan dari pembahasan ini. Nah, ayo nu kenging saya Ted.
kamari teh kenging saya teh. Kenging Panji sanes. Kenging Panjinya. Panji Pak mohon. Oh, tah. Ieu kenging Panjinya. Nah, ia merupakan lembaga-lembaga negara. Lembaga-lembaga negara itu terdiri dari KPU, BPK. Ini yang ada di UUD 1945. Ini lembaga-lembaga yang diamanatkan oleh Undang-Undang Dasar 1945. Nah, kalian tinggal baca saja ya. Sudah diberikan tugas mengenai lembaga-lembaga ini, tinggal dibaca dan Bapak akan menjelaskan hal-hal yang dianggap penting untuk dijelaskan. Nah, yang akan dibahas pertama, kita bahas dulu dari sini, Presiden. Nah, ini BPK kan, kenapa kok ada BPK? BPK itu kan singkatan dari apa? BPK. Aya nu terang teu BPK naon? Aya nu terang teu? Itu Pak. Henteu? Astagfirullah. Pira aku teu terang. B-na teh badan, ya. Badan. Ah, eta nu nyari guys. B-na teh badan. P-na teh naon? Pe, Pengusaha. pe, Pemusyawaratan. pemeriksa. Kana teh kana teh lah, keuangan. Nah, ini BPK itu merupakan badan pemeriksa keuangan. Ai KPU naon? Kana naon? Kana naon? Komisi. P-na naon? Pemilihan, ya. Ai U-na ieu. Nah teh ngawaler itu teh. Ai KPU naon? Sinyal, Pak. Sinyal. Tah eta yaan ngawaler. Cing KPU naon? Komisi Pemilihan Umum, ieu KPU. Ieu BPK, Badan Pemeriksa Keuangan. Upami Komisi Pemilihan Umum berarti tugas nate mengadakan pemilu. Karena lagi pemilihan, ya. Berarti setiap pemilihan umum yang dilakukan oleh negara itu lewat KPU. Nah, KPU ge sanes di KPU pusat tungkul, tapi aya di daerah provinsi dan daerah kabupaten atau kota. Nah, kok aya di provinsi sareng kabupaten kota? Nah, karena kalau di nasional itu KPU akan menyelenggarakan pemilihan presiden, pemilihan anggota DPR, dan pemilihan anggota DPD. Nah, jadi ini ya yang dipilih oleh KPU pusat RI ya namanya. Milih presiden ya. Anu milihna makan urangnya tapi panitia KPU gitu. Milih presiden kan nanti pilpres, milih anggota DPR sareng DPD eta mah pileg gitu. Nah, terus aya anu di tingkat provinsi. Di tingkat provinsi mah tujuannya kanggo naon sih? Tah milih ieu pemerintah daerah provinsi, aya gubernur, nanti ada DPRD. Terus di tingkat kabupaten kota ada pemerintah daerah kabupaten kota, aya bupati atau wakil wali kota, DPRD kabupaten atau kota. Nah, jadi tujuannya gitu. Pusat memilih ieu, terus provinsi memilih ieu, kami anu kabupaten memilih ieu. Tah urang sakedap deui nya KPU kabupaten bade ngayakeun pemilihan bupati tahun ayeuna nya tahun 2020. Nah, upami tahun kamari mah 2018 KPU anu ngayakeun pemilihan presiden sareng DPR sareng DPD gitu. Jadi ieu tugasna KPU. KPU teh panitia gitu. Kang Tos di sekolah nguping aya pemilihan OSIS. Pemilihan ketua OSIS.
Kantos, Pak. Kantosnya. Aya panitiaan teu? Aya. Iya, Nah, Pak. panitia itu kan namanya KPU lamun di negara mah. Nah, ieu KPU. Lamun misalkan di sekolah mah bener KPO gitu nya, Komisi Pemilihan OSIS misalkan. Osis. Seperti gitu. Nah, ieu tugasna KPU. Nah, ayeuna nu ka dieu ieu ngeser ka dieu. Tugas BPK. Ieu BPK teh kanggo naon? Badan Pemeriksa Keuangan. Namanya ge memeriksanya. Nah, berarti aya memeriksa. Nah, ieu teh saleresna aya dua tugas tanu nu sami, DPR sareng BPK. Hampir sami. Upami DPR mah mengawasi, ting urang hapus heula. Nah, ini orang bahas BPK. Jeung ieu teh hampir sami tugasna. BPK memeriksa keuangan presiden dan rekan-rekannya ka dieu tah, kahanapnya. DPR juga bukan memeriksa tapi mengawasi presiden. Ting aya ku hidup terang teu benten ngawasi sareng marios. Terang teu benten naon. Kinten-kinten naon. Sami atau benten? Marios sareng ngawas. Enten. Bentennya. Lamun hidup misalkan di kelas ulangan. Anu jadi pengawas berarti nu ngawasinya. Nuhun. Anu melihat kalian ketika mengerjakan soal dari awal sampai akhir. Akhir. Aya nu memeriksa kumaha? Mentenan, Pak. Benten pamitos beresnya. Nuhun. Nah, berarti yang memeriksa itu tahu nggak kalau kalian nyontek? Tahu. Kalau misalkan orang yang memeriksa beda dengan yang mengawas. Nah, misalkan tos diawas. Terus di pemeriksa ke kira-kira ketika pemeriksa memeriksa nilai kalian terangan moal lamun hidup teh nyontek terangan moal moal karena beda orangnya. Nah, jadi di sini ada dua tugas yang berbeda. Kalau DPR itu mengawasi, kalau BPK itu memeriksa. Apa yang diperiksa kan presiden teh keduh program. Programnya teh naon? Wah, syukurnya program. Semua pelaksanaan negara itu pasti program presiden. Artos nanti seueur gitu. Triliunan. Tingawitan ngadamel jalan, ngabiayaan hidup sekolah, ngasubsidi BBM, dan lain-lain. Program presiden kahandap tapi dia kadir seueur pisan. Pasti kan kudu diawasi, ya. Moal mungkin teu diawasi. Nah, yang mengawasi program dari awal sampai akhir itu namanya DPR. Karena DPR itu adalah lembaga legislatif, fungsinya itu untuk mengawasi presiden. Pami gubernur kumaha? Gubernur mah ku DPRD ngawasi nanti tah. Ieu ngawasi ieu. Ieu ngawasi ieu. Tah. Engke BPK, BPK mah memeriksa ieu, memeriksa ieu, memeriksa ieu. Naon anu diperiksa? Nah, kan jika tadinya diawasna mah DPR. Tapi engke teh pan aya laporan si presiden teh misalkeun Kang Tos teu hidup nuju SMP aya nu OSIS teh di dieu. Aya, Pak. Ayanya aya nu OSIS. Pasti lamun OSIS aya gaduh program teu? Gaduh. Gaduh, aya engke bakal aya anggaran teu artos gitu. Aya, Pak. Ayanya. Tah pami nganggo artos kudu dilaporkeun ulah. Kata Kang Nuhun, Wono aya. Muhun nya. Tah, Nuhun. anu dilaporkeun ku BPK eta laporan keuangan. Jadi segala laporan keuangan presiden, gubernur, bupati mengenai program, semua program itu dilaporkan kepada BPK. Itu. Tah ku BPK diparios. Terus diparios bagus, tidak bagus atau buruk. Gitu. Lamun bagus berarti kan harus dipertahankan. Kalau sangat bagus dipertahankan, kalau bagus mungkin ditingkatkan, cukup berarti harus ditingkatkan. Nah, anu jadi pertanyaan, lamun buruk, buruk teh berarti kieu, lamun misalkan di OSIS mah-nya dari cara umum memerenan. Misalkan aya anggaran kanggo meser buku teh
dina anggaran teh 50.000. Ku hidup teh dipeserkeun karena buku teh 5.000. Nah, anu 45.000 dikana sakukeun. Terus dilaporkeun ku hidup teh ka ketua OSIS. Yen hidup teh tos meser buku hargana 50.000. Bukuna ieu. Pas diaudit ternyata tidak sesuainya. Buku nanu harga 5.000 tapi dihargakeun 50.000. Ka mana? 45.000 na. Nah, itu merupakan Pak. penilaian buruknya. Penilaian buruk itu teh. Aduh, sakit. Ketika ada penilaian buruk, maka dari BPK itu bisa dilemparkan ke yang namanya iya, lembaga. KPK terang tenon. Terang ke KPK naon? Komisi Pemberantasan Korupsi. Namanya tuh terang. Iya KPK-nya, Komisi Pemberantasan Korupsi. Nah, ketika terjadi sebuah kejanggalan, maka akan dilimpahkan ke KPK. Nah, seperti itu. KPK diproses. Lamun misalkan terjadi kejanggalan, kan bikin ditahan, mungkin dilimpahkan ke kejaksaan, terus disidangkan, terus dipenjara kan. Nah, itu mengenai BPK. Terus orang ngebahas mengenai presiden. Hari ini presiden. Hapusilahnya. Kita bahas presiden. Di bawah presiden ini wilayah garisnya itu nyata, wilayah garisnya. Tapi di presiden itu ada Kementerian Negara. Nah, TNI Polri juga sama. Terus di bawahnya ada pemerintah daerah provinsi, ini daerah kabupaten. Jadi bentuknya kan vertikalnya. Kadia mah horizontal, kadia mah vertikal. Tak anu dimaksud kekuasaan horizontal sareng vertikal teh ieu nya. Vertikal teh presiden, kementeriannya, terus karena pemerintahan daerah provinsi, pemerintahan daerah kabupaten. Nah, ini namanya vertikal. Jadi satu komando presiden dalam tugasnya itu dibantu oleh wakil. Nah, paketnya presiden jeung wakil teh aya sumpahna, aya dina undang-undang dasar. Nah, terus di dalam undang-undang dasar juga diamanatkan bahwa presiden itu dibantu juga oleh menteri. Nah, menteri-menteri kan kalian sudah ditugaskan Bapak. Milarian nami-nami menteri. Nah, tugas pokok fungsi menteri sesuai dengan nama kementerian. Contohnya Menteri Pendidikan pasti ngurus pendidikan. Menteri Pertahanan ngurus pertahanan negara. Nah, seperti itu. Sesuai dengan namanya. Nah, di bawahnya ada pemerintah daerah. Ayah gubernur, sarang bupati atau wali kota. Nah, itu mengenai presiden. Presiden dipilih 5 tahun 1 kali. Berarti saperiode 5 tahun. Nah, tapi dibatas. Maksimal itu 2 periode. Berarti lamun Pak Jokowi 2024 nyalonkeun deui tiasa moal. Nyalonkeun jadi presiden. Biasa. Tiasa teu. Ting presiden Pak Jokowi ayeuna lamun tahun 2024 nyangke 4 tahun deui nyalonkeun jadi presiden tiasa henteu. Henteu. Jawabannya henteu. Margi atos 2 periode. Teu tiasa deui jadi presiden. Nah, seperti itu. Jadi hanya 2 periode. Sami wakil oge jadi wakil tiasa 3 kali, 2 kali. Mung upami Pak Jokowi nyalonkeun jadi wakil presiden tiasa teu kira-kira. Biasa. Biasa, da posisina sanes presiden. Mung aya teu nu kersaeun nu tina presiden jadi wakil. Aya teu nu kersaeun kira-kira anu pernah teu tina jadi presiden jadi wakil. Aya nya tina presiden jadi wakil. Lamun tina wakil jadi presiden bener aya nu hoyong nyalon. Tapi lamun tina presiden jadi wakil sesah milarianan gitu mah. Pak Jokowi nyalonkan jadi wakil presiden asal mual kan gitu. Nah, jadi itu mengenai presiden. Lanjut ke DPR, MPR dan DPD. Nah, iya aya garisnya tadi.
supaya hidup ngartosnya tadi dia aya DPR, MPR, DPD. Ieu kepanjangan tina Dewan Perwakilan Rakyat. Majelis Permusyawaratan Rakyat, ieu mah Dewan Perwakilan Daerah. Aya mah tiasa dibaca ku hidupnya. Ieu mung pendak tiasa ngabentenkeun. Ieu MPR, DPR sareng DPD teh naon bentenna gitu. Cing, kira-kira naon bentenna DPR ieu, DPRD ieu, jeung DPRD ieu. Aya nu terang teu? Ieu DPR, ieu DPRD, ieu DPRD. Kira-kira aya nu terang teu bentenna naon? Kira-kira jalmina sami teu? Ieu sareng ieu, sami moal? Moal. Moal, pasti bentennya. Ieu mah di tingkat pusat, berarti ngawasi presiden. Ieu mah di tingkat provinsi, ngawasi gubernur. Ieu di tingkat kabupaten, ngawasi bupati. Nah, jadi ada Bupati. 3 tingkat. Tapi berhubungan, ieu jeung ieu. Karena mereka berhubungan dengan presiden, ieu mah jeung gubernur, ieu mah jeung bupati. Nah, jadi seperti itu. Jadi ieu beda. Jalmina beda nu tilu ieu. Nah, terus ayeuna urang bahas naon hubunganna DPR, MPR, DPD. Nah, DPR yang dipilih lewat pemilu nya ku KPU mung DPR sareng DPD. Ieu aya ieu. Ieuna Bapak tos ningali na internet browsing nya hasil pemilu kamari ya. Ini ya. Jumlah anggota DPR ada 575. Ini DPR RI-nya. Iya DPD 136. Seueuran mana? DPR sareng DPD. PR. DPR-nya sareng DPD. Nah, anggota MPR nah cenah ieu teh aya. Padahal ya DPR, ya DPD, ya padahal ya MPR. Kira-kira MPR sabaraha? Aya nu terang teu? Oh, kira-kira. Aya nu terang teu? Jumlah anggota MPR itu adalah 700 ya. 711. Kira-kira ieu di mana ieu? 711. Aya nu terang teu kira-kira? Jumlah DPR 575, jumlah DPD hiji 36. Jumlah MPR mah teu aya gitu. Tapi Bapak tiasa nyimpulkeun anggota MPR teh 7 hiji-hiji. 711 kira-kira di mana tah? Ieu aya MPR teu aya. Kira-kira ieu Bapak kayak gimana ya? DPR ditambahkan sareng DPD. DPR ditambah DPD. DPR na 575, DPD na hiji 36. Jadi anu ieu digabung sareng ieu. Jadi jumlahna 7 hiji-hiji. Nah, jadi ternyata ya dari sini kita bisa mengambil kesimpulan ya. Kurang lebih dari kan tadi ya. Anu ieu. Ternyata kita bisa mengambil kesimpulan bahwa KPU menyelenggarakan pemilu untuk DPR dan DPD. Ternyata MPR itu otomatis anggota DPD itu jadi anggota MPR, anggota DPR juga jadi anggota MPR gitu. Jadi anggota DPD ditambah anggota DPR, maka itu dinamakan dengan anggota MPR. Atau itu macam double, Pak. Anggota DPR dan anggota MPR oge moal laras. Sami atuh anggota DPD oge moal laras. Jadi anggota DPD double sareng MPR. DPR double sareng MPR. Nah, seperti itu. Nah, kok ieu mah saalit Pak cenah jumlahna teh tah tinggal di tadinya. Berarti jumlahna teh. Ieu mah cenah 575, ieu mah hiji 36. Ai jumlah provinsi di urang aya saberiji? 34. 34 dibagi hiji 36 saberiji? Kira-kira
4 kali 4 genep nyata. Berarti hiji 3 genep dibagi 34 sama dengan 4. Nah, jadi kita bisa mengambil kesimpulan yuk ini kadia ya. Jadi ternyata KPU menyelenggarakan pemilu untuk DPD itu hanya 4 orang per provinsi. Jadi provinsi dengan 4 jalmi digabungkan 34 dikali 4 sama dengan 136. Nah, anu DPR mah cenah tadi 575 kumaha carana. Nah, kalau DPR itu bukan per provinsi dibagi rata, tapi per provinsi itu berdasarkan jumlah penduduk. Lamun pendudukna seueur, maka jumlah dewan di provinsi nage seueur. Di nasionalna seueur. Lamun misalkan saalit, berarti saalit di dia. Paling banyak itu Jawa Barat, karena penduduk Jawa Barat paling banyak. Nah, Jawa Barat misalkan 40 juta. Terus aya misalkan di Kepulauan Riau hanya 1 juta. Bisa wae anggota DPR Provinsi Jawa Barat masa 80 jalmi, anggota DPR Provinsi Kepulauan Riau mah mung 2 jalmi. Kusabab ningali jumlah pendudukna. Nah, kalau DPR itu berdasarkan jumlah penduduk, kalau DPD itu setiap provinsi rata 4 orang perwakilannya. Jadi kadi ngertos. Nah, jadi itu komposisi nanya. MPR merenang tambahkan DPD sarang DPR. Kita jadi MPR. Nah, sisana misalkan Pak itu tugas DPR naon tadi selain mengawasi ada undang-undang dan lain sebagainya. Kita kantun bacalah dina ieu hangoutna. Ai MPR Pak tugasnya naon? Tugasnya kan melantik presidennya. Amandemen UUD 1945 itu MPR. Dan lain-lain. Ai DPD tugasnya naon? Tugasnya DPD biasanya kembali ke daerah. Jadi ikut perencanaan undang-undang dengan DPR tapi berkenaan dengan daerah. Terus di sini ada lembaga kehakimannya yudikatif. Ada MA, MK, dan satu lagi KY. Kalau MA dan MK itu lembaga kehakiman, jadi ada hakim. Kalau KY itu ternyata lembaga yang mengawasi hakim. Nah, kalau MA dan MK itu berbeda. MA lebih banyak di bawahnya ketinggali. Ya MA. Ieu MA aya 1, 2, 3, 4. Upami MK, MK mah teu gaduh ka handapna. Jadi teu aya MK we hiji. MK mah aya 8 anggota hakim nanti. Tina 8 eta 3 ti partai politik, tina anggota dewan tah di DPR, diusulkan DPR, 3 ti presiden, 3 ti hakim. Nah, jadi jumlahnya 8. Anu ti hakim mah pasti ahli hukum. Pami anu ti DPR ahli hukum tapi dia berpartai. Lamun ti presiden boleh independen atau dan lain sebagainya. Yang penting ahli hukum. Nah, jadi aya 8. Pami MA mah ieu anggotana seueur karena ke bawahnya juga banyak. Pengadilan umum, agama, militer, dan tata usaha negara. Upami KY naon sih tujuannya dibentuk KY? Nah, kan teu sadayana hakim berperilaku baik. Maksudnya tidak berperilaku baik, kadang aya anu disuap dan sebagainya. Nah, sehingga ada lembaga yang mengawasi kehormatan hakim, yaitu Komisi Yudisial. Nah, jadi diawasi ku Komisi Yudisial si hakim-hakim itu teh. Namun misalkan awon berarti aya rekomendasi KY supaya tidak dipakai lagi. Nah, seperti ini. Nah, atau sebenarnya dari kadinya pembahasan itu dia aya nu bari teruskeun moal. Oh, kami kaya singkatan naon? Pami naon? Kaya, Pak. KY. Tah upami KY kan Komisi Yudisial. Bukan Mahkamah Konstitusinya. Komisi Yudisial disingkat jadi KY. Nah, Komisi Yudisial itu tugasnya untuk mengawasi perilaku hakim. Jadi pasti usina teh ahli hukum. Biasanya mantan hakim, dari kejaksaan dan sebagainya. Jadi orang-orang yang ahli hukum, oke ningali perilaku hakim, nah saya atau napi awan. Gitu. Aya dia bari teruskeun. Mangga pilih aya nu bade naras. Teu kalepeh wae ieu teh kamarahananya.
Tangke rekamanna ku Bapak di